Kanibag nga malam tayo amin ayayaten nga kakabsat at manen ti programa tayo Amazing Grace Ministries dumandanon karagiti nadaeg nga pagtaengan nyo sa dinuman ti ayan nyo iti daytoy nga oras ken kanito kakabsat no ada kayo iti trabaho wenno ada kayo iti uneg ti lugan nyo nga agmanmaneho sa dinuman ti ayan nyo iti daytoy nga malam sapay la kadita makimay-maysa kayo manen iti daytoy nga programa ket agyaman kami kada kayo kakabsat nga naayat unay nga makipag-adadal daydayaw iti apo iti kastoy nga wagas no pay no umuumbaasen kakabsat ti pannakabalin ken power ni COVID-19 taditoy Hawaii ket adudan dagiti naglukat nga pagsapulan kakabsat kadagiti restaurant ken dadumapay nga pagtitipunan ngem adapay laeng dayjay makunkuna nga protocol ti social distancing agusar kami palaeng kadagitay mask data kakabsat ket protection dagiti sabsabali nga kasangsango tayo wenno kalangen-langen tayo halaeng nga datayo ti bagbagi tayo ti protektaran tayo ngem oray pay dagiti kalangen-langen tayo isu nga agmaymaysa tayo kakabsat nga mangprotekta iti panagwaras ti virus ket idawdawat tayo iti apo ta pumanawen dayta ket umawanen tapno ni kasta ket maaramid tayo met iti rebengen tayo kadagiti pamilya tayo iti trabaho iti apo kang runaan na ta ngamin kakabsat no laket awanen daytoy makunkunang quarantine mabalin nga palubos ti apo ket bumisita kami dita Pilipinas yung agikinararag ti tumunggal maysa kada tayo iti tulong iti apo agdawdawat tayo ket tayo nga mauma kakabsat iti daytoy nga malam itultuloy tayo dayjay adal tayo nga nalpasen nga nairugi na itantantan lang gapo kadagiti napalabas nga okasyon tayo iti church ken uray pay iti ruar ti church ngem iti daytoy nga malam adda ti tiempo tayo nga mangituloy ken nagadal iti daytoy nalpasen nga nairugi nga tupiko tayo about truth ket nalpas tayon dayjay letter T tainikan tayo ti kay papanan according to the acrostic word ket naadal tayo ti kay papanan ti letter T anya ti kayat nga sawon ti letter T isu dayjay trust to put one's confidence isu dayjay ti naadal tayo ket iti daytoy nga malam adalen tayo dayjay letter R kan tayo ti kay papanan na dijay mabalin nga amuyo ken mabalin nga adadupay ti mabalin yung ipataros kakabsat may panggap iti daytoy ngem ti kinapudno isu daytoy ti adadalen tayo manipud iti Biblia ti sasaw ti apo ngem sakbay na nga mapantayo iti saw ti apo iti daytoy nga malam agkararag tayo ket kalpasan iti panagkararag tayo dumngeg tayon to iti maysa nga kanta nga may paay kada kayo amin nagkararag tayo nga rod. O Diyos mi amami nga nailangitan isu nga gubayan ti amin nga kinaimbag iruknoy mi ti puso mi ken ka nga si papakumbaba apo tas sikaw apo Diyos ti rebbeng na nga pagdayawan mi si katirebbeng na nga pangitedan mi ti amin na gloria
dayaw ken panagyaman, ta sikat tinang parso kada kami, sikat tinang paada kada giti so amin na banbanag, ket awan ti mabalbalinan mi apo no awan ka, isunga wapo Diyos agsadag kami, di tabarukong mo, iti panangidalan mo kada kami, ti panang bendisyon mo kada kami tapnon ti pagayatam, isu kumati maaramid ken matungpal, iti biag ti tumunggal maysa kada kami, agsalinong kami nga roduwapo, iti pawis ti pannakabalin mo, ket paidalan kami ti pannakabalin ti Espiritu Santom nga isu nga baon mo babaen ni tinagan ni apuming nga Hesu Kristo tapnon isu ti agbalin nga mangliliwa kada kami, isu ti agbalin nga mangipalagip kadigiti rebeng mi nga lagipen iti panagserbi mi ken kawapo Dios. Iti daytoy nga malem wapo dawate mi nga bendisyonam dagiti sasaom tapno ni di kastakyat agbalin kadi nga makatulong karagiti agdengdengeg karagboybuya iti daytoy nga podcast. Sapay kadi awapo nga bendisyonam dagitoy nga kakabsat nga makipagadaadal tarebing mi apo nga amwen dagiti sasom tarigiti sasom isuda ti mangiturong kada kami apo iti pagayatam isu ti mangipalagip kadagiti banbanag apo Dios nga rebeng mi nga lagipen kenadalan kani aplikar kadagiti bibiyag mi tapno ni kasta apo maragpat mi kadi dayta plano mi ti biag mi. Bendisyonam met dagitoy nga masaksakit nga isu nga agbuybuya ken agdengdengeg iti daytoy nga programa ti Amazing Grace. Dawaten mi kadi nga ti pannakabalin ti panangagas mo ken agasamida itinagan ni Apo Jesus anyaman ti klase na dayta nga sakit. Awan tanyaman na ken kawapo Dios ta si kawapo ti kabibilgan kadadakkelan nga Dios iti intero nga lubong ken oray pay di talangit. Kabaela mo apo nga agasan dagiti nga masaksakit, itinagan ni Apo Jesus. Hallelujah. Bendisyon met dagito, iwapo nga agsapsapul, wapo ti panakaidalan, iti panakasulbar, dagiti problema, panakasabot, dagiti kasapulan. Apo, sika ti mangisabet, FFM ti ladingit, dagiti agladingit, sika wapo ti mangliliwa kadakwada. Alawan wapo kadagiti imam ti talkan mi kadagiti suamin mi. Itinagan ni Apo Jesus, idawat mi gitoy. Amen. Dumngeg tayo nga rod, iti kanta, iti daytoy nga malem, nga ipay dagiti kakabsat, nga isu nga naayat nga mangipaay kadagiti kankanta nga na espirituan, ket sapay la kumata mabendisyonan kayo. Amen. At yung nga rod ti kanta, ken kadagiti kumakanta.
Dayjay nga rod ti kanta nga nangiganyo kakabsat, ket datay ko namin nga no adati kayat yung kanta nga kayat yung mangigan, ket i-request yo laeng, ket no siya sino ti kayat yung agkanta, padasen mi nga kontaken dagiti kakabsat mi ta idi pa laeng napalabas nga Domingo, isu iti panangirugimi kakabsat iti panag maymay sa fellowship diti church, no pay kastaket nakaabong dagiti rupa, dagiti ngiwat, dagiti may. Ano pay kasta narik nami ti panakabalin ti Apo. O nagtrabaho ti Apo, ti nagtitingaan mi, we feel deliverance, freedom, ket data iti inaramid ti Apo, iti nagtitingan mi, iti umuna nga Domingo, iti daytoy nga bulan, June, ket sapay kumata, kikinararag ti tumunggal may sa kada tayo. Alangarod, intayon kadagiti sasaw ti Apo, tapnon hantay unay nga agbayagan niya, ket idaw dawat kumet kada kayong agbuybuya, kaya nagdengdengeg iti daytoy nga programa, do magustuhanan nyo, ket adada digitay gagayem yung kayat yung sharean daytoy nga Bible study, sasaw ti Apo, kakabsat ket i-share yu kadakwada. Ket tapno ni di kastaket mabinipesyaran damet ket maamuan dati at adupay nga panakaamu kadagiti sasaw ti Apo, taday iti rebeng na nga dumakkel tayo kadagiti sasaw ti Apo. Ti idadakkel iti na espirituan ket isu dayjay umadu iti panakaamu tayo kadagiti sao ti Apo, ket inton no adu ti ammu tayo kataglilipias. That's the time that we need to share the words of God to our loved ones, our relatives. Tadayta iti plano ti Apo nga i-administro tayo kadakwada, babaan kadagiti sasaw ti Apo. Iti daytoy nga rod nga malem, openan nyo ti Biblia yu, manipod iti Romans chapter 2, verse 4. Irugi tayo di verse 4, ket kastoy iti panagkunana. Ti ikan tayo ti kay papanan na nga balikas wano letra iti daytoy nga malem, manipod iti sao nga truth, ket isu letter R. Iti paset tinasantuan nga sao ti Apo kunana, wenno tagibasiten kadi ti aglalapusanan akina imbag panagibtor ken kinaanos ti Dios. Awan dua-dua nga ammom amana nga asi ti Dios. Gaputa ikalkalikaguman na maiturong ka nga agbabawi. Ditoy paset ti nasantuan nga sao ti Apo, iti teksto tayo, iti Romans chapter 2 verse 4. Ni Apostol Pablo, ket makisasao kadagiti tattaw ijay Roma. May panggep iti talo nga balikas kakabsat. Nga kunana tagibasitin nyo kadi, wenno perhaps you despise His great kindness. Tidakkel a kinaimbag ti Diyos. Dayjay ti umuna. May kadwa isu dayjay kinaibtor, panagibtor ti Diyos. Ket dayjay may katlo isu ti kinaanos ti Diyos. Tagibasitin tayo kadi dagitoy nga inaramid ti Diyos iti biag tayo nga tattaw diti rabaw ti daga. Dayjay ti mensahe, dayjay ti sao ni Apostol Pablo kadagiti taga Roma. Tagibasitin kadi, or we despise the goodness of the Lord in our lives. Wano tagibasitin tayo kadi, wano awanen tayo kadi. Ti panagibtor, the forbearance of God. Wano
awanen tayo kadi, tagtagibasitin tayo kadi, dahil kinaanos ti Diyos, the long suffering of God. Daytoy ti saludsod, ken daytoy ti sao ni Apostol Pablo, kadagiti taga-Roma, ken kada tayumet iti daytoy nga malem kakabsat. Repentance, panagbabawi, daytoy ti tema ti Biblia kakabsat, nga idi imay ni Apo tayo nga Jesucristo dito rabaw ti daga, ken asakbay nga umay ni Apo Jesus kunak kumakakabsat, adda iti puraner ni Apo tayo nga Jesucristo iso ni Juan nga Bautista, ket daytoy ti sauna karagiti amin nga tattaw kakabsat, nga idi nga mang bautisar, ijay River of Jordan, aduda dagiti tattaw nga napan sadyay. Sigon iti daytoy sinuratan ni Apostol Matthew iti kapitulo 4 versikulo 17 iti Matthew. Kunana nga manipod iti dayta a tiempo rinugyan ni Jesus ti nangas kasaba. Agbabawi kayo karagiti basbasolyo, agsipod ta asidegen ti pagarian ti langit. Dayjay ti sao ni Apo tayo nga Jesucristo ket nimet Juan nga Bautista ditoy Marcos iti kapitulo 1 versikulo 5, kastoy iti kunana kadagiti tattaw nga napan pabunyagan wenno mapan pabautisaran ken kuana kakabsat iti Jordan River. Chapter 1 verse 5 of Mark. Kunana ditoy nga adu tinapan nagdengeg ken kuana, nagapuda iti entero a probinsya ti Judea ken iti syudad ti Jerusalem. Nagbabawi da asilalatak kadagiti basbasol da, ket binunyagan ida ni Juan ijay karayan Jordan. Kunana kakabsat nga many people from the province of Judea and the city of Jerusalem went out to hear John. They confess their sins and be baptized them in the Jordan River. Dijay kakabsat aduda dagiti at tao. Ingem ni Juan Bautista kunana kadagiti tattao nga ipakita yung arod ti bunga ti panagbabawiyo. Meaning to say nga ipakita da nga talagang agbabawi da dagiti tattao sakbay nga mabautisaran da. Tati panagbautisar kakabsat ket isu ti panangipakita tinalawag nga panagpanaw mo panagbabawim kadagiti basbasol mo. Ket kunana ni Apo Jesus ijay Matthew kapitulo 4 versikulo 17, agbabawi kayo tati pagarian ti Dios ket asidegen. Daytoy ti mensahe ti Biblia kakabsat nga masapul nga dagiti tattao ket agbabawi da kadagiti basbasol da. No kayat tayo iti agsubli iti Dios, masapul nga agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo. Tadaytoy iti kunana ni Apostol Pablo ijay aramid iti kapitulo 20, Acts chapter 20 verse 21. Kastoy iti panagkunana ditoy kakabsat, Acts chapter 20 verse 21. Kunana nga binalaagak dagiti Hudyo ken dagiti hentil ang masapul nga agbabawi da kadagiti basbasol da ket agturong da iti Dios. Ken mamati da ken ni Apo tayo a Jesucristo. Manipod iti daytoy nga paset ti sao ti Apo kakabsat ngimbasak kada kayo, ti panagbabawi laglagipon tayo repentance toward God, ti panagbabawi ket agturong iti Apo.
turn to God. No agbabawi tayo iti basbasol tayo, agturong tayo iti Apo. Daytoy Apo nga sarsaritaek ditoy, uno Diyos nga sarsaritaek, no other than our God the Father. So nga no agbabawi tayo, that means nga we return to Him. Ket no mamati tayo met, no saritaan tayo ti panagpamati kakabsat, tati pamati kit isu iti panangay ayo tayo iti Diyos. Takunanan iti Hebrew nga no awan ti pamati, antayo nga mabalin nga ay ayun ti Diyos. Isu nga masapul nga adda ti pamati tayo. Tano awan ti pamati, awan ti panakaisalakan. Kakabsat, ket no agpamati tayo, faith toward Jesus. Ti pamati ket agturong ken ni Apo tayong Jesu-Kristo. Ta iso iti ayan ti panakaisalakan. Laglagi pek manen kakabsat no iti Diyos ti turungan tayo, agbabawi tayo lang kadagiti basbasol tayo. Ngem no ti panakaisalakan ti turungan tayo, agturong tayo kaniya Apo Jesus. Ta iso daytoy ti programa ti Diyos kakabsat. Tati panakaisalakan, pudno nga ti Diyos isu ti aken author. Ti panakaisalakan. Ngem ti pakaisalakanan kakabsat, nga insagana ti Diyos, nga impropose ti Diyos, ket niya po tayong Jesu-Kristo. Taawan ti sabali nga nagan, nga naited iti babaon ti langit, apakabalinan tayo nga pakaisalakanan no di tanagan ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Isu nga no ti panagpamati, nga dayta nga pamati apakaisalakanan ti aramidin tayo, ket isu dayjay mamati tayo ken ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Amen. Takunana ijay ijay nalakalaeng nga maimemorya nga Biblia tayo nga John 3:16 nga for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Ti Diyos ama inted na ti anak na, tapnon patyen tayo, isuna. Amen. Ni Apo Jesus ti patyen tayo, tapnon may salakan tayo. Tapnonhan tayo nga mapukaw, nudikat madan tayo ti biag ngagnanayon. Dahil iti intudo ti Diyos nga papanan tayo kana aramidin tayo. So repentance, ket naibilin kakabsat, repentance commands all men to repent. Chapter 17 of Acts. Chapter 17 of Acts, verse 30, ket kastoy iti panagkunana. Iti aramid, iti kapitulo 17, versikulo 30, kunana dito'y kakabsat. Pinalabas ti Diyos, dagiti tiyempo, adi panakaammo kenkwana ti tao. Ngem ita, bilinen na ti amin at tao, at alikudan da ti kinadakes da. Kunana kakabsat nga God has overlooked the time when people did not know Him. But now, He commands all of them everywhere to turn away from their evil ways. Ti Diyos, pinalabas na dagiti amin nga pagkurangan ti tao, basol ti tao, nga handang ikan kanu ti Diyos, kan handang idandaneng, handang adengdenggen ti sao ti Diyos. Agturong da, kadagiti kayat da, nga kasalanayaw awan nga karkarnero, nga awanin ti mangipangpangag iti Diyos. Itatay agsasarita kami kadagiti katarabahwag, kunana daytay maysa, ngayon kayo sarungkaran ti Diyos. Tadiyo lalabas-labasan ti balay na. Kunana mo't maysa,
kaya mo nga sawen. Bro, mapangkamutin ejay church. Kauna, si makita yu kakabsat iti ibunga ti COVID-19. Nga mangipalagip kadagiti pagkurangan tayo iti Diyos. Ipalagip na nga adda ti balay ti Diyos di tangem labsa-labsan tayo lang. Adda pagrebengan tayo iti Diyos nga mapantayo kan kuana turn to Him. Tapno nagbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, confess tayo dagiti basbasol tayo kan kuana. Nyem, labsa-labsan tayo lang dita nagdadakkel nga patpatader. Nagadu nga malablabsan. Amuyo dito'y waho, dito'y Hawaii, kakabsat, adda iti awagan da California Avenue. Nga dayta California Avenue, numagna ka dita, awan ti baysa nga kilometro ti baet ti simbaan, sumbangir dita. Adda dita dagitay protestant, na dumaduma nga klase iti church nga mabalinan dagiti at tao nga mapan pangsarakan ti Diyos ken pagdaydayawan ti Diyos kakabsat. Ngem basit dalang uno natakon laeng dagiti at tao nga mangbigbig iti kinapateg ti panagbabawi nga dayta nga panagbabawi ket adda ni Apo Diyos nga agururay ijay. Tangamin, ala dispensaren nyo, kakabsat kada kayo, nga pada nga nagagat nga agtrabaho. Agyaman tayo tada ti trabaho ti aginaldaw. Kadigijay nga haan nga nag-stay home hangan na lockdown, kakabsat iti pagtrabahuan. Agyaman tayo ko ni Apo Diyos. Ta tuloy-tuloy ti trabaho. Ketahan tayo nga naawanan. Ngem ipalagip ko kada kayo nga urayin na tayo ti Apo. Nga mapan tayo sarungkaran isuna. Mapan tayo pagyamanan ken kuana, mapan tayo agyaman ken kuana ti adu nga kinaimbag na. Ti panangilisi na tayo, kada tayo, kadagiti adu nga rigrigat ken adu nga pagdandanagan. Isuga punahan tayo nga lipatan ti Apo. Tati panagbabawi kadagiti basbasol ket imbilin ti Diyos. Kadagiti suamin nga tattao. Apay, kakabsat nga masapul nga mapantayo ibabawi, mapantayo ipakawan dagiti basbasol tayo. Gapu ita ngaming kunana ditoy Arami di kapitulo 17. No ituloy tayo nga basaan daytoy manipu di ijay verse 30 aging gana ti 31. We continue to read that. Kunana kakabsat nga ta intuding na ti aldaw apan nakaukom. Kunana nga intuding ti Diyos ti aldaw apan nangukom. Nanto asililinteg iti intero alubong babaan iti pinili na a tao. Dayti tao nga pinili na kakabsat ket isu ni Apo tayo nga Hesukristo. Inted na ti pamaneknek kadagiti amin at tao babaan iti panang pagungar na iti dayta at tao. Pinagungar ni Apo Diyos, ni Apo tayo nga Hesukristo, ta isunto iti mangukom. Isunto ti agtugaw ijay nga judge kakabsat. Iti aldaw nga intuding ti Diyos a panangukom na kadagiti suamin nga tattao. Sakbay nga mapasamak dayta, I encourage everyone, brothers and sisters, nga mapantayo iti balay ti Apo. Mapantayo agyaman ken kuana,
Mapantayo iday dayaw, isuna. Mapantayo ikan kanta ti gloria, dayaw. Yan panagyaman iti Apo kenagdengeg tayo kadagiti sasauna. Tausaren na dagiti mga kasaba nga pangipaayusan or channel dagiti sasauna tapno ni di kastakit umay dagiti sasao dayta nadungo nga ama kanya tayo ta ipatpateg na tayo unay. Isuga po na nga umay dagiti sasao ti Apo kanya tayo. Babaan ka dagiti mga kasaba. Kaya no denggen tayo ida. Maragsakan ti Diyos nga mangususar kadakwada. Isuga po nang itidayti nga malam. Denggen tayo ti sao ti Apo ket no masagid tayo. Mapantayo, saraken ti Apo. Kaya bakawan tayo dagiti basbasol tayo. Paugasan tayo ken kuana dagiti basbasol tayo tapnon intundumteng day tangal daw nga tayo nga ipagpagarupan tayo nga ammo kakabsat nakasagana tayo isu nga iti daytoy nga malam ti programa tayo umawawis karigiti suamin sa dinuman ti ayan nyo. Go to God. Han nga ti relihiyon ti pakaisalakanan. Tawaray no adu ti relihiyon mo no han kasaladete may isa nga tao nga ipangpangas na nga nagadu ti balay na. Kunana, ada balay ko ijay, ada balay ko sadi, ada balay ko dita, ada balay ko ditoy. Nagadu ti bagbaga na nga balay. Nga mamuyo ka di kakabsat, homeless. Isu na. Homeless. Tauray no adu ti balay na, ngem ti pagturturugan na, ijay masirok ti kay kayo. Kastamag kanya tayo. Ibagbaga tayo nga adda reliyon tayo, adda pamati tayo, adda iti simbaan tayo. Ngem mapantayo ka di sadya, you are homeless spiritually. Kabsat. Saan mo nga maramanan, saan nga maipaaykin ka ti benepisyo, nga ipaay ti mapan mangidaydayaw iti Apo. Deje intended ti Diyos nga blessings ken ka numapan ka ijay. Saan nga agpaaykin ka? Isuga po na nga iti daytoy nga malam, yaw awis mi, ti papantayo panagmaymaysa nga agdaydayaw iti Apo ket iti papantayo pakawan tayo digiti basbasol tayo ket no impakawan tayon hantayon nga aramiden. Amen. Hallelujah. Adada ditoy kakabsat dagiti tallo nga banbanag nga mangitunda kumakada tayo iti panagbabawi tayo. Tallo nga banbanag nga manghilid kada tayo iti panagbabawi. Anyada digiti tallo nga banbanag nga mangitunda, mangguyugoy, kumakanya tayo iti panagbabawi. Sublianan tayo ti teksto tayo iti chapter 2 ti Romans. Verse 4. Kunana ditoy, wenno tagibasitem kadi ti aglalapusanan a kinaimbag panagiptor ken kinaanos ti Dios. Agita tayo digiye tallo nga banbanag ijay. Umuna isu dayjay the goodness of God. Tagibasitem kadi ti kinaimbag ni Apo Dios ken ka kabsat. Anya dari iti kinaimbag ni Apo Diyos. Kada tayo. Mabalin nga kunam, hanga na imbag ni Apo Diyos kanya. Mabalin nga kunam. Ngimibagakken ka ni Apo Diyos na imbag. No, mangrugi tayo iti bigat. Kaya agreeing tayo. Sumingising ti init.
ket iyeg na iti lawag. Tapnon makita tayo dagiti aramiden tayo. Makita tayo ti dalan tayo nga agturong kadagiti papanan tayo. Dayta nga lawag ti init ket agmalmalem dayta. Agmalmalem met nga makita tayo dagiti aramiden tayo. Tapnon dagiti aramid tayo ket apagisuda ken nasayaat da. Gapu iti dayta lawag nga inted ni Apo Dios kada tayo. Hangga di nga naimbag ni Apo Dios kabsat. Tano awan kumaday talawag ti init. Uray kasano ti kinasidap day tamatam. Agdait ka man, agsurser ka man, kadagiti napigis. Kasano nga maaramid mo day tano awan ti silaw mo. Mapan ka man, iti kaya mo nga turungan. No awan day talawag ti init nga inted ni Apo Diyos a kinaimbag na kanya tayo. Makapan ka nga tayo dya papanam. Haan? Isunga na imbag ni Apo Diyos. Anya pa'y, day taangin. Dagiti major goodness of God to all of us. Ngano awan ti angin nga angsen tayo. Makita tayo dayjay kinatay ti pulis. George Floyd. Kay intumang na ijay gaputawan to oxygen nga sumrag ijay bagina na tayo. Kunana, I can't breathe. I can't breathe. No awan ti angin nga angsen tayo. Kabsat. Dayjay lang may isa nga minutos, 2 nga minutos, nga awan ti angsen tayo. Kada kayo padak nga ababati, panagiptur na ti anges, ang gitay bumatok dayjay danom, kaalaan dati nasurok nga may 1 minutos, 1-2 nga minutos. Kuna tayo, nagatiddugan ti handa nga panaganges. 5 nga minutos, 10 nga minutos, 30 minutos, wano may 1 nga oras, nga awan ti angin, agbiag ka nga tapay. Han, kabsa. Han tayo nga agbiag. Wano saan? Kuna tayo, agbiag mo't dagitay adda oxygen na. Well, we go to that. Ano gumatang, adda kumati paggatangan ti angin. Kaadda amin tangke tayo. Ano nga pagyanan ti angin nga angsen tayo. Dahil anak mo kaya nakadda tangkinan. Tumunggal may sa adda tangke tayo. Kumapan tayo isakada di jay. Anya kumatila nga tayo kakabsat. Diag malmalam. Nga adda tangke na di talikudan na. Adda pa'y nga ta na sexy. Nga babalasang. Adda pa'y nga ta na sexy. Nga babae. Nga adamit backpack di talikod na nga paggapuan ti angis na tinaldawal daw. Kaya no daytay kagurguram pinugsat na daytay host nga naikonekta ri jay tangkem. Inatay ka nagkudap ka nga di na nga oras. Ngayon makita tayo ti kinaimbag ni Apo Diyos inted na ti angin. 24 hours, 7 days a week kakabsat. Free! Hangga rin nga kinaimbag ni Apo Diyos dayta. Agpanunot tayo kuma. Tagibasidid tayo aya dayta nga kinaimbag ni Apo Diyos. Makatrabaho tayo aya no awan ti angis tayo. Makita tayo di gijay. Na natay nga mamasirib nga tattao. Gaputa na pugsutan dayjay. Aang sandan uray kasisiriban da tinasirib. Awanin ti mabalinan da nga aramiden. Han kadi nga mangidalan kanya tayo. Han kadi nga manggutigot kada tayo. Dayta nga kinaimbag ni Apo Diyos tapnon agbabawi tayo kadag subli tayo kenkwana kadag pamati tayo kinapo tayo nga Jesucristo. Bagatang mo aya dayta ang angsem tinaldawal daw.
Uray og sweldo ka tinakanginginaan nga sweldo. San mo nga mabayadan day taanges. Ngayit ito ti Apo nga libre ken ka. The goodness of God, tagibasidem ka di day takabsa. May kadua. Nga mangitunda ko makadatayo, mangidalan ko makadatayo, manggutigot ko makadatayo, nga agbabawi tayo. Karigiti basbasol tayo, kanagsubli tayo iti Diyos, kanagpamati tayo, kanapo tayo nga Hesus Kristo. Not only the goodness of God, kinaimbag ni Apo Diyos, ngem isupay, dayjay masasong nga forbearance of God, ti kinaanos ti Diyos, ti kinaanos ni Apo Diyos, kada tayo. Kunana da ito'y ibasbasak kada kayo. Ito'y chapter 3 of Romans, verse 25 to 26. Basahan tayo kakabsat, 25 to 26. Indaton ti Diyos ni Kristo Jesus tapno babaan, iti ipapatay na. Isu ti pakawanan dagiti basbasol, dagiti tattao babaan, iti pamati da kenkwana. Inaramid ti Diyos daytoy, tapno ipakita na ti kinalinteg na, iti napalabas. Naanos ket tinalabas na dagiti basol ti tao. Ngem iti agdama, verse 26, ngem iti agdama at tiyempo, di napalabsenen ti basol ti tao tapno ipakita na ti kinalinteg na. Kastoy ti panang ngipakita ti Diyos analinteg ti aramid na, ket palintegen na ti amin amamati ken ni Kristo Jesus. Kunana, mauray no nakillo tayo. Uray no nakillo tayo. Managbasol tayo. Ni Apo Diyos, indaton na ni Apo tayo nga Hesus Kristo, tapnon babaan, iti ipapatay na, ijay cross. Isu ti pakapakawanan, dagiti basbasol, dagiti so amin na tattao. Babaan iti panagpamati tayo kenkwana. Inaramid ti Diyos daytoy, tapnon ipakita na, iti kinalinteg na, iti napalabas. Naanos ket pinalabas na dagiti basbasol ti tao. Naanos ket pinalabas na. Tangamin, kunada dagiti at tao. No kumano kaguranak ni Apo Diyos, di nakpailangan kumapinatay. Ada mo pailangit at ta. Dahil ti panangipakita ti Apo ti kinaanos na. Forbearance, kinaibtur ti Apo. Ibibturan na, dagiti dagas nga aramiden tayo. Maminano na lang aya nga ligisen na tayo. Talyawon tayo man dagiti inaramid ti Apo, karigiti at tao, nga nangipaayan na ti pungtot. Digi at tao, ijay Sodoma ken Gomora. In a twinkling of an eye, namin pinsan, kakabsat nga lumnod dayta nga lugar, gapo iti basol da, nga handa nga agbabawi. Iti tiyempo ni Noe, 120 years nga nangaskasaba ni Noe. Di at tao awan tinamatpadi, awan ti dimdimngeg. Ngem ni Noe, kakabsat, agraman kadagiti anak na, kanasawa dagiti anak na, walulang nga kararwa tinamati kinagtalinaed, nga faithful iti Apo. Dagiti daduma nga tattao,
kinatkatawan da ni Noe. Nagtudo, kakabsat, iti o patapulong aldaw ken o patapulong arabi. Apagbiit lang dayta. Natay napukaw amin dagi at tao. Ngem kunana ditoy ipakita ti Dios ti kinaibtur na. Ngamin kakabsat, nalintag ti Dios. Ngem kunana, ngem iti agdama at tiyempo, dinan palabsen ti basol ti tao. Hanan nga palabsen, kakabsat. Ti basol ti tao. Anya ti aramiden ti Diyos, kadagito'y ngalal daw. Urayin tayo, agawaan tayo lang. Iti agaramid ti may kontra kan hanga dumdungeg ti pagayatan ni Apo Diyos kan kadagiti sasaw ti Apo. Iti may sangal daw intuding ti Diyos. Umay nga saan nga mapakadaan nga kas iti ay ti COVID. Manon nga tausan tinatay. Milyon intero nga lubong kakabsat tinatayen. Ngem nakarkaron to intun tiyempo na kakabsat nga okumen ni Apo Diyos dagiti amin nga tattao. Intun tiyempo na nga umay ti Apo ket okumen na. Ngem agan-anos ti Apo. Agan-anos ken nagibibtor ti Apo. Ija may katlo nga mangitunda kada tayo, iti panagbabawi. Manggutigot, mangiturong kada tayo, iti panagbabawi kada iti basbasol. Ket isuday jay, nabayag a panagitured, panagan-anos ni Apo Diyos. Masarakan tayo detoy ija 1 Peter chapter 3 verse 20. Nga kastoy iti panagkunana dito'y sinuratan ni Apostol Pedro. Ito'y kapitulo 3, versikulo 20. 1 Peter chapter 3, verse 20. Dagitoy iti espiritu dagiti saan nagtulnog idi tiyempo ni Noe, idinto asianos ti Diyos, anangururay kadakwada, bayat ti panakaaramid ti daong, 8 amin dagiti tao nga adda iti daong, naisalakan da iti danom. Kunana dito'y kakabsat, 120 years nga nagan-anos ti Diyos, kadagiti tao nga agsublikan kwa na kitagbabawi da, kadagiti basbasol da. Kabayatan nga ni Noe agar-aramid iti daong nga pakaisalakanan, ken pagluganan dagi at tao, tapnon malisyan da kuma dayjay layos nga intuding ti Diyos nga manggudas ti biyagda. Ngem dagi at tao handa nang ikankano kakabsat. Han nga nang handa nga inkankano. Isu nga idi imay ti layos, dagitoy natalipupos da laksid iti 8 nga kararwa. Kaya natay da amin. Idi imay ni Apo Isus ket na itanem. Iti 3 nga aldaw, ken 3 nga rabi. Ni Apo Isus kunana napan kadagitoy nga kararwa dagiti natay idi layos ni Noe, ket napan na kinas kasabaan ida. Napan na kinas kasabaan ida, kakabsat. Dayta ti kinaimbag, ken kinaanos, kinaibtor ti Diyos. Ket kunana dito'y 2 Peter chapter 3 verse 9. 2 Peter chapter 3 verse 9. Kunana dito'y kakabsat, dinggan tayo ti kunana, saan nga itantan ti Apo atong palen ti karina, kas impagarop ti dadduma, ngem anusan na kayo, ti Apo gapu tadina kayat, amadadael ti siya sinuman, nudiket kayat na nga agbabawi,
ti amin na tattaw karagiti basbasol da. Daytoy nga pasat kakabsat ket isu dayjay yaay ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Dayjay pa nagsubli ni Apo Jesus tapno ni dikasta ket umay na alaan dagiti kukwana, dagiti namati, ken nagtalinaed nga si papamati ken kuana, nagserserbi ken kuana, kakabsat nga si tutulnog. Dagiti tao kunada, kasano nga umay, ni Apo Jesus, idi ubingak pay kunada dagiti lalakayan ni data. May kaskasaban data, second coming of Jesus Christ. Nga maging gana kadagitoy, anmut langanen nga matungtung paldayta. Dagiti pagilasinan kunada nga gubgubat, bebisen, apasamak aminin genggened. Amin nga pagilasinan, gubgubat. Naaramid da aminin. Awan butlanganen kunada. Nyem ti makagapo ay ayaten nga kakabsat. Nga hanpay nga matungpal ken hanpay nga ramiden ti Apo. Kaya itantantan na tangayay na gapo tadagidi at tao sandang agbabawi karagiti basbasol da. They never return to God and repent their sin. Dayta ti panangipakita ni Apo Diyos ti ayat na kadatayo. Daytoy ti kinapudno ay ayatan nga kakabsat. Nga ti Apo rurayin na ti tumunggal may sa kadatayo. Nga agsublikan ko na dagijay nga pimanaw ti panmati. Dagijay nga kimapoy ti pamati da. Ket pimanaw da iti Apo. Ururayin na kayo nga agsubli ti Apo. Kanigijay nga hanpay nga nagbabawi. Ururayin na kakabsat nga agbabawi. Ka iti basol mo kadi pudnom. Ipakawan mo dagiti amin nga nagbasulam iti Apo. Ket nukasyay ti aramiden dagiti amin nga tattao. Awanen ti gapuna pay nga han nga umay ni Apo Jesus ket umay na alaan. Tahan na nga kayat nga agrigat tayo. Han na nga kayat nga agtuok tayo. Han na nga kayat kakabsat nga matay tayo gapo karagiti basbasol tayo. Kung iti daytoy nga malam ay ayaten nga kakabsat. Dagitoy, dagiti banbanag, amang iturong kada tayo, iti panagbabawi. Mangiturong kada tayo agsubli ti Diyos, kan mangiturong kada tayo nga mapanken ni Apo Isus tapno nagpamati tayo ken kuana, tagapu iti pamati ken Apo tayo ng Jesu-Kristo may salakan tayo. Anyada di kita nga talo nga banbanag kakabsat isu daytoy kinaimbag ni Apo Diyos ken ka. Forbearance of God, kinaibtor ti Diyos. Yatidog nga panagan-anos ti Diyos. San tayo kadi nga mabigbig ti kinaanos ni Apo Diyos kada tayo. Kakabsan, isu nga dagitoy nga talo nga banbanag isuda kumati manggutigot, bangsagid tapusom, ngagbabawi ka ti basol mo. Ipakawan mo ti basol mo. Agsubli ka ti Diyos, babaen iti panagpakawan mo. Kaya't agpamati ka ken ni Apo Isus. Tapnon may salakan ka. Iti daytoy nga malam, itultuloy tayon to kakabsat. Daytoy tupiko tayo. O repentance. Agtukenak pay lang ditoy. Kaya't agsubli kamin tumanen. Palubusin ni Apo Jesus. Ken ti Diyos tayo nga man nakabalin. Sapay kumatasan kay nga mumuma, da kay to kumamanen nga makipagadal, ken nagdengeg, iti sasaw ti Apo, babaan iti programa tayo, Amazing Grace Ministries dito'y Hawaii. Ket agyaman kami, ilaunay, iti panang tultulong yu ti trabaho ti Apo, kada kayong kakabsat nga miyembro, ken saan nga miyembro, sagidin na kayo ti Apo, pag may saan tayo daytoy, tapnon may tultuloy ti trabaho ni Apo tayo nga Jesu-Kristo sakbay, nga umay na tayo alaan. Ni Apo Diyos ti mang bendisyon kada tayo, ket kasakbay nga agsisina tayo,
mapagundawayan tayo pa iti sabali nga kanta nga ipaay dagiti kakabsat tayo nga kumakanta dito yung Amazing Grace. Kaya nagkararag tayo. O Diyos mi, amami nga nailangitan, ipatinggami pa lang dito, sardeng mi pa lang wapo iti panagadal mi kadigiti sasaom, ket ikan na kami pa iti sabali nga gundaway, tapno ni di kasta makapagministro kami, karigitoy na ayat nga kakabsat nga agdingdingeg, kinagbuibuya iti daytoy nga podcast. Sapay kadi apo nga ilawlawam ti masakop daytoy nga panagministro. Mangisalakan ka karigiti radupay, wapo nga karkararwa, sakbay nga idadateng dagiti dakes nga aldaw. Ngay sungin tuding mo apo, mangisalakan ka, pagsubliem dagijay limamis ti pamati daw apo Diyos, dagijay nga nagpauyo apo ti pamati da, patibkirem palagip mo ti kinaimbag mo karakwada apo Diyos, tapno ni di kasta ketsan nga mapukaw tinamnamada, no di kedag serbida ken ka, ti masangwanan agnanayon wapo, kaya agbababawi danto, agbababawi kaminto, nga agnanayon, no palabsen mi, ti gundaway mi, nga agsubli kaya nagpakawan ken ka. Nga rodwa po iti da ito nga malem, isublik ken ka, ti gloria dayaw ken panagyaman. Bendisyonam, dagitoy nga nang ted dagiti pagyaman da, adat datun da ken tights da wapo, I ask you to bless our brothers and sisters, the members who gave their tithes, offering, love offerings, any kinds of offerings, Father, I ask you to bless them. And I ask you, Father, to meet their needs, provide all their needs, Father, according to your riches and glory. May I ask all these things in Jesus' name. Amen and amen. God bless you. And agbabay kami manin kakabsat kadumay kami tumanin. Thank you very much.